Selamat hari Minggu ma hubanta haganup. Kuria GKP Cengkareng, na adong di gereja on pakon na adong di rumah. Sadari on Minggu Kemitraan do hita, tata ibadatta mode khusus hun pusat. Paima ibuka hita ibadatta, parlobei ma hita masuk saat teduh. Puji hita ma Tuhanta bani buku Haleluya nomor 204, ayat 1 das hubani ayat 3. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma Jahowa, puji ma goranNi, ambilankon nasiam ma hatuahonNi ganup ari. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jahowa, na dob pamonangkon hanami humbani kuasa ni sibolis pakon hamatean. Marolob-olob do hanami mamuji goranMu na pansing in. Banggal tumang do pambahenanMu, mambahen dihut hanami parsimada bani hamonanganMu, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. TonduyMu na pansing in ma na marmaloi hanami, ase lambin ididah hanami haluahon na humbaMu, janah totap hanami marhaporsayaon hu Bamu. Hu Bamu ma isombahkon hanami puji-pujian nami panorang on, sonai homa sadokah goluh nami. Puhoi Ham ma uhur nami, ase tongtong ihagoluhkon hanami holong na pinaondosMu in marhitei goluh na marparsaoran pakon hasoman nami jolma. Urupi Ham ma hanami, ase parsimada, janah ibere hanami diri nami bani horja kemitraan, na gabe dalanMu mamasu-masu hanami kuriaMu. Bani ibadah pakon pangindoan nami sadari on, goranMu ma na marsangap. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, ipadas hanami tonggo nami on. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita ma Tuhanta bani buku Haleluya nomor 217, ayat 1 tambah ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopoton hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ibagas toruh ni uhur pakon gok panolsolion, roh ma hita hubani Tuhan parholong in. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham AnakMu Jesus Kristus, gabe jolma, anjaha manaron hahirion ampa hadoyukon. Pala mate tarsilang, laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu surga, laho mangapiti hanami. Marhiteihon ni in, patut do namin hanami mamake idop ni uhurMu in, laho pataridahkon holongMu bani goluhnami i dunia on. Tapi hotop do lang taridah buah na madear bani pargoluhonnami, na gabe tanda ni na dob ipaluah janah ihopkop Ham hanami. Ham Naibata parholong atei, ungkab Ham ma hauhuronnami, ase boi ididah hanami aha sihorjahononnami i tongah-tongah ni kuriaMu. Ham Naibata parholong atei, buka Ham ma mata ni pingkirannami, ase boi hanami gabe juak-juak na marguna i tongah-tongah ni kuria-Mu. Ham Naibata parholong atei, buka Ham ma tangannami, ase margogoh hanami laho mangidangi kuria-Mu. Tarpuji ma Ham Naibata sisada-sada in, na pansing anjaha Naibata na manggoluh. Holong ma Ham Tuhan, tangihon Ham ma tonggonami on, janah sasap Ham ma dosanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tapi Naibata, domma ipatalar holong ni uhur-Ni ai banta, ai ma marhitei na matei Kristus mangkophop hita, sanggah pardosa ope hita. Ase lambin maluah ma hita nuan, humbani ringis in marhiteihonsi, dob ipintori hita ibagas daroh-Ni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita ma Tuhanta bani buku Haleluya nomor 348, ayat 1 das humbani ayat 3. Refleksi kemitraan. Bermitra ai ma marhasoman. Na marhasoman, somalni sapangahapan do bani malas ni uhur, sonai age bani posok ni uhur. Bermitra mararti dihut mangahapkon ganupan pengalaman ni goluh ni hasoman. Dong do sada tulisan humbani sasahalak humbani hasoman, sanggah tarsosak hasoman ai, nini: Ham na hinaholongan, hasomanku, saninangku, hubotoh janah huidah do. Huidah do sonaha perjuangan ampa kerja kerasmu mandompakkon na borat bani goluhmu. Huidah do sonaha halojaonmu bani na manlopusi naborit in. Taridah do in humbani panonggormu. Loja songon na hurleh do ham halani na masa in. Huahapkon do sonaha ham loja, borat, ampa manaron naborit in. Tapi ulang moru atap gabe magou semangat humbani dirimu. Tongon, tantangan, paruntolon, ampa parsoalan nuan on sedo hal na urah, janah lang na hampung in. Tapi banggal tu janah borat tu do ra pangahapmu mandompakkon ganupan in. Mangarou ampa manaron do ham tongon pambahen ni ganupan in. Gabe patubuh lungun ni uhur, janah sipata ra do songon na punjung pangahapmu. Ra do homa tubuh sungkun-sungkun ibagas uhurmu. Antigan do ujung ni on, janah sonaha do haganupan on? Tubuh ma uhur gobir ampa biar, halani galek ni pardagingon. Tapi dingat ham ma, lang pitah sahalak ham mandompakkon in. Dong do ahu, pakon hasoman na legan, na gabe hasomanmu. Lobih ni ai, jolom ham ma gomos hata ni Tuhanta in. Ulang homa biar, ai ahu do sipaluah ho. Domma pala hudilo goranmu, ahu do simada ho. Anggo ibontas ho bah, ahu do hasomanmu. Bani na mandipari bah banggal, seng ayupkonon ni ho. Anggo mardalan ho hubagas apuy, seng anjai mosok ho, anjaha seng matutung ho bahenon ni gara apuy. I tongah-tongah ni buei ketidakpastian na masa ampa na sihol masa on, na gabe panotap banta, ase marhasoman, bermitra, ampa na marhasadaon on, hita boi manamin lambin marsitungkolan, marsipatoguhan, ampa marsipardiateian, ai ma tanda ni na dob marhorja hita, ai ma tanda ni na dob marhorja hata ni Tuhan banta. Ase boi rap maluah hita, rap manjalohon pasu-pasu ni Tuhan bani ganup pargoluhanta. Roh ma hita tongtong hubani Tuhanta in. Rap pakon Tuhan ma hita manoruskon goluh on. Ihasomani, janah ipargogohi do hita tongtong manlopusi ganup na masa. Seng anjai tadingkonon ni hita, halani Bapa na bujur do Ia, janah hasoman bani ganup langkah ni halak na marondos Bani. Haposi hita ma Ia bani goluhta on. Mari berjuang bersama, mari maju bersama, salam kemitraan ma banta haganupan. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita ma Tuhanta bani buku Haleluya nomor 501, ayat 1 tambah ni ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turuh hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan ni sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Horas ma hubani nasiam haganupan. Syalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan na adong i gedung gereja GKPS Cengkareng on, sonai age hubani nasiam inang bapa na maposo, na mandihuti ibadah tariap bani Minggu na parlobei bani bulan Mei on. Secara khusus selamat hari Minggu kepada kakak kami, Nyonya Pendeta Lop Devi John Purba yang juga beserta dengan kita. Hita haganupan malas uhurta, halani walaupun kita masih sama-sama merasakan dampak dari COVID pandemik yang sedang terus melanda secara global. Tetapi yakin do au sebagai halak na mangkaporsayai Naibatanta. Songon lagu ai, 10,000 Reason. Adong do lobih, marlobi-lobi alasan banta ase mamuji Naibata. Songon goran ni minggunta sadari on, Kantate, mamuji Naibata. Bahat do alasan dasar banta laho mamuji Naibata. Kita bersyukur bani hasomanta na manlopusi, ya, na terpapar COVID, tetapi sidea boi manlopusi ai, anjaha domma riap pakon hita, contoh ni Bapa Sintua Sijabat na ra pakon hita ijon, ya, pakon na legan. Domu hujai inang bapa hita haganupan, marhitei buei ni pambahenan ni Naibata na lang ongga rotap, na lang ongga terputus dan terbatas. Ai do ase bani sadari on sebagai minggu na parlobei bulan on, kita bersama-sama dipanggil, kita bersama-sama diarak laho mamboan galangan, limbuah na bayu, galangan yang kita sebut sebagai persembahan bulanan, persembahan syukur. Dan biarlah dengan penuh syukur dan takut serta taat kepada Allah, kita sama-sama mempersembahkan itu kepada Tuhan bani sadari on. Untuk ai secara khusus hubanta, kita akan membawanya ke depan ini dan kepada haganupan kuria ni Tuhan na mandihuti on secara virtual, yakin au domma adong petunjuk hubani nasiam haganupan sonaha laho mambere galangan persembahan syukur bulanan ini hubani Tuhan marhitei kuriani. Jadi inilah salah satu hal yang sangat mendasar bagi kita untuk terus berpartisipasi bani horja pangidangion GKPS Cengkareng dalam hal ini. Demikian juga secara khusus dalam ibadah-ibadah di mana kita bisa mendukung pengisian kas kuria, kas kuria GKPS yang juga kita dipanggil oleh Tuhan untuk berpartisipasi aktif laho menjalankan misi dan tanggung jawab GKPS Cengkareng dalam panggilannya. Dan itu bicara tentang diri kita sendiri sebagai bagian dari GKPS Cengkareng ini. Kiranya Tuhan Allah berkenan mamasu-masu galangan na iboban hita yang terbaik untuk hormat kemuliaan bagi nama Tuhan. Domu hujai, marilah kita membawa dan memberikan persembahan syukur kita. Mari kita berdoa. Iahapkon hanami do, Bapa, sonaha banggal ni idop pakon holong ni ateimu na lang ongga rotap in, yang memenuhi dan merahmati kehidupan kami, baik itu secara personal maupun keluarga. Iakui hanami do, Bapa, lang langlang pasu-pasu, malas ni uhur na ibere Ham hubennami i tongah-tongah ni pandemi COVID-19 na domma lobih sataun iahapkon hanami. Hadir do Ham mangkahasomani hanami. Iakui hanami do, Bapa, terbatas anjaha buei do hal-hal na lang somal na ilahoi hanami. Tetapi Tuhan, buenan do iahapkon hanami pasu-pasu pakon halongangan na tongtong ilahoi Ham bani goluhnami ari-ari. Maidop ma uhurmu, Ham Tuhan Yesus Kristus, Tonduy Napansing. Urupi Ham hanami pagori ni angkulamu on, tinobusmu hinaholongan ni uhurmu, laho mamilangi pasu-pasumu, laho mardingat haganupan idop ni uhurmu hubennami. Ase marhiteihon haganupan pambahenanmu in, boi hanami tongtong marmalas ni uhur, mangkaporsayai banggal ni idop pakon holong sonai age pasu-pasumu, na domma anjaha na sihol bereonmu hubennami. Diatei tupa, Bapa, ipatalukkon Ham hanami pagori ni angkulamu, bani sadari on sebagai minggu na parlobei bulan on, laho mamboban galangan hatarimakasihonnami hu Bamu, marhitei haganupan dear ni layakmu. Iondoskon hanami on hu Bamu, ibagas malas ni uhur, anjaha porsaya do hanami ipasu-pasu Ham galangannami, sonai age hadirionnami, laho mangkobaskon horja tanggung jawab na ibere Ham hubennami hu lobeian ni ari on. Tarpuji ma Ham Tuhan, bani idop pakon holong ni ateimu hubennami marsada-sada. Ibagas malas ni uhur na marolop-olop, iondoskon hanami ma galangannami on hu Bamu. Amen. Sonari masuk hita ma acara khusus, parlobei manjalo tona ni pimpinan pusat GKPS, pakon salam hubani mitra GKPS na di Jerman melalui video. Lalu berikutni tingting, patoluhon tonggo pangapition. Nasiam na hinaholongan haganup kuria ni Tuhanta i sab GKPS. Salam hasadaon pakon pangidangion na marbuah ma bani nasiam ibagas Goran ni Tuhan Jesus Kristus. Bani na mamungkah ganup lahoan, talup do hita mangkatahon tarima kasih ampa puji-pujian hubani Tuhanta, simada hagoluhan in, na totap manramotkon pakon mampargogohi hita mandompakkon sagala na masa. Ibagas hauhuron sisonai ipadas hanami ma tonah bani Minggu Kemitraan GKPS na ipestahon hita sonari. Na parlobei, totap ope idompakkon hita pandemi COVID-19, na marpangkorhon bani haganup suhi-suhi ni pargoluhonta i dunia on. Age pe sonai, totap do ibere Tuhan hauhuron hubanta, mangindahi dalan sidearan, mangkobaskon horja pandiloonta, laho marhasadaon pakon mangidangi, ase totap boi hita mambere buah na madear bani pargoluhonta. Domu hujin do homa, ase subtema GKPS tahun 2021, mandilo hita ase mangarahkon kuria, marsitungkolan, pakon marsipatoguhan, ampa marsipardiateian mandompakkon paruntolon ni goluh. Na paduahon, horja kemitraan ai ma horja na maronjolan bani hata ni Naibata, songon na tarsurat bani Pilippi 1 ayat 3 das hubani ayat 5. Martarima kasih do apostel Paulus hubani Naibata, mardingat kuria Pilippi na sirsir marhasadaon, marbagi, manggalangkon diri, pakon bermitra bani horja laho pararatkon Ambilan na Madear. Age pe hajongjongan ni kuria Pilippi pitah sada kuria lokal do. Tapi totap do sidea mambere diri, bermitra, janah terkoneksi pakon kuria na legan, ronsi na manumpaki horja ni Tuhanta. Ase seng adong kuria na berdiri sendiri, janah terpisah humbani na legan i tanoh on. Halani ai, lambin porluhon janah pabolak hita ma horja kemitraan bani kurianta be. Na patoluhon, adong do podah na mangkatahon, anggo sihol ham mardalan hinsah, mardalan ma sahalak ham. Anggo sihol ham mardalan daoh, mardalan ma pakon hasoman. Domu hujai do homa hata ni Naibata mangkatahon, seng dear jolma in punjung. Ase maningon do hita bermitra, halani dos do Tuhan na manompa hita, janah hita na tinompani tardilo ase manggoluh ibagas parsaoran. Halani ai, iporluhon hita do bermitra bani ganup lingkup, seng dear jolma sonai age kuria in punjung. Sai ipargogohi Tuhanta Jesus Kristus ma nasiam, mandalankon horja kemitraan bahen hasangapon goranni in. Salam Minggu Kemitraan ma bani nasiam haganup kuria ni Tuhanta. Horas! sampai anggota marguru malua atau angkat sidi. Diharapkan orang tua remaja mendampingi dan membimbing anak remaja untuk mengikuti ibadah awal seksi remaja GKPS Cengkareng. Hari Rabu, 5 Mei 2021, sermon lokal Majelis GKPS Cengkareng, Cengkareng Barat, pukul 19.30 WIB. Pembawa sermon Pendeta Sortaulina Damanik, S.Th., moderator Sintua Nalom T.B. Sumbayak, Evangelium 1 Johannes 5 ayat 1 das hubani 5, Epistel 1 Samuel 1 ayat 9 das hubani 18. Pelaksanaan virtual, topik tonggo ni halak na porsaya. Diharapkan seluruh majelis hadir mengikuti sermon. Jumat 7 Mei 2021, pertonggoan sektor. Sabtu 8 Mei 2021, marguru malua, angkat sidi jam 15 secara virtual, link akan di-share 15 menit sebelum acara. Minggu 9 Mei 2021, Minggu Rogate, masuk pukul 9 WIB, pelaksanaan ibadah live dari GKPS Cengkareng, petugas ibadah dari sektor Duri Kosambi. Petugas na melayani, boi ididah hita bani lembaran tingting. Sonai ma tingting i kurianta sadari on. Martonggo ma hita. Tarima kasih banggal ma Bamu Bapa nami na i surga, Tuhan nami na gok holong in, na totap mambere pasu-pasuMu bannami das bani sadari on, boi hanami marhahipason horas-horas das bani panorang on, Tuhan. Tuhan, ibadah minggu nami domma mardalan dear, janah jenges sadari on. Age sonai Tuhan, tingting na sipamasaon, ase tongtong ma Ham mamasu-masu Bapa, tarlobih ma hubani na marhorja bani ibadah remaja holi sore Tuhan, pargogoi Ham, parmaloi Ham sidea, janah haganup remaja boi mendihuti dengan baik. Sonai age sermon na laho iadongkon hari Rabu, ase haganup majelis boi berpartisipasi Tuhan. Pakon kegiatan na legan pe, ase tongtong Ham Bapa paingat-ingatkon hanami haganupan jemaatMu GKPS Cengkareng on, ase boi ganup mardalan. Sonai age Minggu tanggal 9 Mei, na martugas hu Duri Kosambi, Ham ma homa tongtong na mangojur, ase sude haganupan sidea Tuhan boi berpartisipasi sesuai dengan tugas na dob ibagihon. Ham ma na mambere hasehaton, hahorason hubani haganup hanami jemaatMu GKPS Cengkareng on. Sonai age Bapa, duit na masuk pe, tongtong ma pasu-pasu Ham Bapa, ase boi mardalan in ibani dalan ni bei. Sonai homa age na mambere, tongtong ma masu-masu Ham, tambah-tambahon Ham rejeki hubannami haganup kuriaMu GKPS Cengkareng on. On ma tonggo pangidoan nami Tuhan, na iondoskon nami bas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Sonari das ma hita bani tonggo pangapetion, martonggo ma hita. Ham Tuhan, Naibata Bapa nami na i surga. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haganup pangkasomanionMu hubannami. Boi hanami ale Tuhan martumpu bani panorang on. Markebaktian sadari on hanami. Sihol marsaor hanami Tuhan pakon Ham. Age pe hanami marminggu i tempat on sebahagian humbani jemaat-Mu, pakon sebahagian na adong jemaat-Mu i rumah na mengikuti kebaktian sadari on. Ham Tuhan, malas do uhurnami, age pe kebaktian nami on mardalan ibagas na live streaming. Janah malas do uhurnami Tuhan, bani haganupan hasehaton, hajorgiton ni angkula pakon pasu-pasu na ijalo hanami humbamu. Tarpatupa hanami ope Tuhan, markantate, mandoding, marsaor pakon haganup hasomannami lewat Minggu live, lewat Minggu Kemitraan tahun 2021 sadari on. Ham Tuhan na i surga, sihol do hanami namin rup marminggu pakon hasomannami haganup sakuria on. Tapi halani situasi ni negaranami na mengalami gangguan Covid pandemi 19, na lape boi hanami ale Tuhan bebas untuk tatap muka, songon kebaktian nami na somal idalankon hanami. Ase tonggo nami hubamu ale Tuhan, salpuhon Ham ma haganup na masa on, ase ulang na masa on mangganggu hanami laho pajumpah pakon Ham marhite parsaoran nami, khususni ma ale Tuhan bani parmingguon nami songon sadari on. Sehat ma hanami haganupan Tuhan kuriamu na i GKPS Cengkareng on, na i resort on, ronsi haganup hasoman nami na bermitra pakon hanami. Bapa na i surga, porsaya do hanami hubamu ale Tuhan. Anggo Ham mangkasomani hanami bani pardalanan ni goluh nami, bani haganupan na masa na idompakkon hanami, boi do ai tarbolus hanami ale Tuhan. Janah on do Tuhan, malas ni uhur nami anggo Ham ma na gabe sipambobai bani pardalanan ni goluh nami. Pos ma uhur nami bani goluh nami arian pakon borngin. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, margogo ma hanami ale Tuhan haganup kuriamu, semangati Ham hanami, laho mandompakkon ari-ari ni goluh nami. Age pe ibagas na bue tantangan hidup, bue pergumulan, rintangan pakon na legan ai, na boi mangganggu haganup kegiatan aktivitas nami, termasuk gangguan nami laho marsaor pakon Ham, marminggu, pajumpah pakon Ham, sonai age laho marsaor pakon hasoman nami samitra. Sehat-sehat ma hanami haganupan kuriamu on ale Tuhan. Sonai age hubani haganup hasoman majelis, haganup pelayanmu, margogo ma hanami laho melayani jemaatmu. Bere Ham Tuhan gogoh na baru tongtong hubani pimpinan harian majelis jemaat, PHMJ. Semangati Ham Tuhan, tongtong bere Ham semangat na baru, semangat Laskar Kristus, laho memimpin kuria-Mu GKPS Cengkareng on. Ase semakin taridah ma Tuhan kuasa-Mu i tongah-tongah ni kepemimpinan ni PHMJ nami. Parmaloi Ham, perlengkapi Ham Tuhan PHMJ nami on haganupan, sidea na opat. Sada sidea tongtong Tuhan, ibagas haganup kegiatan pelayanan na sihol sidalankonon ni sidea i tongah-tongah ni kuria-Mu. Ase jadi pemimpin na boi mangarahkon hanami kuria-Mu marsitungkolan pakon marsipatoguhan, ampa marsipardiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. On ma tonggo harapan nami hu Bamu ale Tuhan. Ham Tuhan Naibata, age pimpinan sinode nami pe, na sedang bergumul mungkin bani panorang on mamikirhon GKPS ke depan. Ase saut ma Tuhan, GKPS nami on siboan pasu-pasu janah sari. Hasomani Ham, parmaloi Ham, perlengkapi Ham sidea. Ase marbanggal GKPS on Tuhan, janah marsangap ma Ham marhite kepemimpinan ni sidea. Tuhan, martonggo hanami hubani haganup pendeta penginjil, pakon hubani haganup pegawai na mangkobashon horja i kantor pusat GKPS, sonai age i sab tanoh on, sari Ham Tuhan bani sidea. Ham Tuhan na i nagori atas, sonai age hubani pimpinan ni negara nami on pe, Presiden nami Tuhan, pejabat na tertinggi das hubani pejabat na i RT RW. Pasu-pasu Ham sidea Tuhan laho mangkorjahon horja ni pamarentah nami. Ase jenges Tuhan mardalan haganupan program ni pamarentah nami on. Boi hanami Tuhan tartawa ibagas kepemimpinan na jenges na idalankon ni sidea. Ase rupakon Ham ma sidea Tuhan bani na mandalankon tugas-tugas ni ai. Tuhan, tongkin nari tangaron nami ma hata-Mu ambilan malas ni uhur, na ipadas ni inang pendeta nami, Pendeta Mersiana boru Saragih. Bere Ham gogoh pakon pambotoh Tuhan hubani pendeta nami on. Ase boi ipadas pandita nami on hubanami berita sukacita na humbamu Tuhan, janah mulak hanami holi hun gareja on Tuhan, adong ma boanon nami oleh-oleh hu rumah nami. Malas ma uhur nami Tuhan, anggo rap pakon Ham ma hanami bani panorang on. Ase ondoskonon nami ma haganup hu Bamu. Ham ma na rap pakon hanami. Pujion nami ma Ham Tuhan, marhite na markantate hanami hu Bamu. Jalo Ham ma hanami Tuhan, ibagas hahurangan nami. Janah pasu-pasu Ham ma hanami haganupan ronsi keluarga nami na ija pe marianan pakon hasoman nami, age na markebaktian i rumah. Ham ma na rap pakon hanami bani pardalanan ni goluh nami. Ibagas Jesus, on ma tonggo nami hu Bamu Tuhan. Tarima kasih ma. Amen. Paima mandoding hita, tangar hita ma vokal grup sian sektor Tegal Alur. Puji hita ma Tuhanta bani buku Haleluya nomor 394, ayat 1 das hubani ayat 3. Martonggo ma hita. On ma panorangni, Bapa, iparsahapkon Ham hanami marhitei hataMu, anjaha hitenami laho manjalo ruti hagoluhan na humbaMu, na hun surga, ai ma hataMu. Idop ma uhurMu mangidah haganupan hanami, Ham Tonduy Napansing, Ham ma na mangurupi hanami laho mangkaporsayai hataMu on, anjaha laho mangkorjahon in bani goluhnami, bani panorang idop ni uhur na ibere Ham ope hubennami marsada-sada. Pake Ham ma juak-juakMu on, laho padaskon pasu-pasuMu hubani haganupan hinaholongan ni uhurMu, siminikMu, kuriaMu na martumpu ijon, sonai age bani ianan ni sidea be i rumah ni sidea. Ibagas Kristus Jesus hanami mangindo hu Bamu, parsahapkon Ham ma hanami on, Bapa. Amin. Syalom ma hubani nasiam haganupan. Ia, sonai age tarlobih hubani inang bapa na maposo, na adong i rumah atap bani ianan marsada-sada. Bani sadari on na ginoran sebagai Minggu Kantate, na berarti mandoding sagala na marhosah mamuji Naibata. Domu hujai, tangar anjaha jalo hita ma hata ni Tuhan, ai ma na tarsurat bani Psalmen 150, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 6. Ipangindo hanami hita mambasahon nats ni ambilan on secara responsoria, marhitei na mambasa riap. Artini hanami mambasa setiap nats na menjorok hu darat anjaha nasiam mambasa nats hata ni Tuhan na manjorok hu bagas. Pungkah hita ma, ibasahon hanami. Puji-pujian bani Jahowa marhitei parugas na laingan. Haleluya! Puji ma Naibata bani ianan-Ni na mapansing. Puji ma Ia ibagas hajang-hajang ni hagogohon-Ni. Puji nasiam ma Ia, halani pambahenan-Ni na banggal in. Puji ma Ia halani hagogohon-Ni na tarlobih in. Puji nasiam ma Ia marhasoman sora ni tarompet. Puji ma Ia marhasoman arbab pakon husapi. Puji ma Ia marhasoman tambur pakon tortor. Puji ma Ia marhasoman sarunei pakon sordam. Puji ma Ia marhasoman ogung na marolol. Puji ma Ia marhitei ogung na marliting. Sagala na marhosah, sai ipuji ma Jahowa. Haleluya. Na martuah ai ma halak na manangihon anjaha na mamparibagaskon hata ni Naibata. Amen. Nasiam kuria na hinarga ni Tuhanta, sungguh luar biasa tumang do gedung rumah ni Naibata na ipajongjong Naibata marhitei nasiam na adong i GKPS Cengkareng on. On ma na parlobei sahali au hadir anjaha pajumpah pakon nasiam pasca pembangunan rumah Tuhan ini. Sungguh luar biasa. Ya. Husungkun porhanger domma piga dokah, domma lebih 1,5 tahun ini. Ya, jadi memang naha pangahap nasiam bani rumah on? Naha boto garingging, naha pangahap ni ham? Hundul ijon. Sonaha kaha? Luar biasa, ya. Sangat luar biasa, ya. Luar biasa pambahenan ni Tuhan bani kuria. Tidak ada yang mustahil. Biarlah ini menjadi seperti tugu peringatan, ya. Momentum ketika setiap kali kita hadir berada di gereja ini, biarlah ini menjadi inspirasi bahwa kebaikan dan berkat Allah itu tidak berkesudahan dan tidak bisa masuk logika. Ya, tidak pernah bisa masuk logika. Sehingga itu yang meneguhkan kita. Hita haganupan, hata ni Naibata hubanta sadari on adalah Psalmen na terakhir, Psalmen 150. Bani Minggu Kantate, Psalmen on do na melandasi hajongjonganta untuk bisa, untuk mampu, untuk mau markantate mandoding ibagas goluh on. Pertanyaan na parlobei mungkin roh hubagas uhurta, sonaha do boi mandoding, sonaha do boi marmalas ni uhur bani situasi pandemi COVID-19? Wajar do ai. Pertanyaan na normal do ai. Laho menjawab itu, kita akan bersama-sama berjalan untuk memahami teksta on. Saya akan mulai dengan apa yang dikatakan oleh salah seorang pengkhotbah. Mungkin ongga do nasiam mambasa ambilan ni bapa on, atap pe manangar goranni, na margoran Charles Spurgeon. Sada parambilan na hun Inggris do bapa on. Nini sonon, anggo puho ma ham bani sogot ni ari, pasti martonggo do ham. Anjaha dob honsi martonggo ham, maningon ihatahon ham do hubani dirimu sandiri, Dalam memulai suatu hari dan setiap hari, kita harus mau mensugesti diri kita, mangkatahon hubani dirita, nini, jadikanlah pikiranmu sebagai mazmur, jadikanlah doamu sebagai dupa, dan jadikanlah nafasmu sebagai pujian. Pikiranmu sebagai mazmur, doamu sebagai dahupa, anjaha napasmu, hosahmu sebagai pujian. Jadi ada tiga hal. Katakan dan lakukanlah itu kepada dirimu setiap pagi ketika engkau bangun tidur. Menarik mase ihatahon, jadikanlah pikiranmu sebagai mazmur. Halani adong 150 pasal Psalmen bani Bibelta on. Dalam kitab Psalmen on, adong do berbagai tema yang berbeda. Tetapi semua tema kitab Mazmur ini adalah tentang pujian, tentang ketergantungan kepada Allah, tentang perbuatan Allah dalam hidup kita. Jadi ini menuntun kita dalam pikiran kita setiap hari, agar dalam pikiran kita ini kita mampu terus mengingat perbuatan Allah, agar pikiran kita ini menuntun kita untuk mengandalkan Tuhan, untuk mampu bersukacita dalam hidup kita. Bahwa kita bergantung kepada kuasa Tuhan. Ketika sepanjang hari kita dapat menjadikan pikiran kita seperti mazmur, ya, mengolah, menempa pikiran kita ini dipenuhi dengan perbuatan Allah, maka kita akan mampu menjalani hari. Dob ai ihatahon, jadikanlah doamu sebagai dahupa. On sada, hita tidak memakai dahupa dalam ibadah kita. Dupa itu adalah bagian yang tidak terpisahkan dalam ibadah dari orang Israel, termasuk hasomanta Katolik. Tetapi kita Protestan tidak memakai dahupa atau dupa. Dahupa ini itu dibakar terus-menerus sebagai persembahan yang harum bagi Tuhan. Jadi dalam ibadah itu, dahupa ini tidak pernah terputus. Itu mau mengantarkan kita bahwa sepanjang kehidupan, kegiatan kita beraktivitas itu adalah ibadah kita. Dan dalam ibadah kita, ijai ma tonggota. Tonggota do ibadahta. Ibadah kita adalah doa kita. Horjata do tonggota, tonggota do horjata. Itu yang dimaksudkan. Nah, ketika bicara tentang bahwa nafas kita adalah pujian, ini mau mengatakan ketika hari ini kita sampai kepada Minggu Kantate, biarlah setiap yang bernafas memuji Tuhan. Nafas adalah pujian Allah. Setiap helaan napas, setiap detak jantung kita, biarlah itu berisi ritme, berisi pujian hubani Naibata. Anjaha bani Psalmen 150 on, bani ayat na parpudi nongkan ihatahon, sagala na marhosah sai ipuji ma Jahowa. Biarlah segala yang bernapas memuji Tuhan. Haleluya. Berbicara pasal Naibata, berarti berbicara tentang mempersembahkan pujian kepada-Nya. Dan itu kita lakukan secara alami seperti kita bernapas. Sungkun-sungkun do hubanta, apakah kita memuji Tuhan itu memerlukan waktu tertentu, memerlukan alasan tertentu, memerlukan kondisi tertentu? Ternyata lang, Bapa Inang. Kondisi, waktu, situasi tidak pernah menjadi alasan bagi orang yang percaya untuk memuji Tuhan. Tetapi setiap helaan nafas adalah pujian yang disampaikan oleh kita kepada Tuhan. Jadi bicara tentang kantate, bicara tentang doding, bicara tentang pujian, itu senatural ketika kita bernafas. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Yesus Kristus. Tongon, jujur iahapkon hita, kadang-kadang mahol do mamuji Tuhan. Kan ai do. Mahol do mamuji Tuhan. Anggo roh ma sitaronon ai, anggo roh ma naborit ai, anggo roh ma realita. Secara realistis kita memikirkan, apalagi dalam transaksi secara unconscious, tanpa sadar kita mengatakan, na madear do hubaen, mase sonon hujalo. Sonin ma au pokut martonggo, tapi mase sonon na ijalo hanami. Bujur do huhorjahon horjangku, tapi mase lang ibere Naibata pangindoannami. Ketika setiap litani pertanyaan mase-mase itu kita alami dan kita renungkan, maka memang sulit untuk kita merasakan kebaikan Tuhan, maka akan sulit untuk mengucap syukur. Mau menyaksikan bahwa memang mengucap syukur, memuji Tuhan bukan perkara yang gampang. Ketika tantangan dan pergumulan mendera kehidupan kita, ketika kesulitan, ketika pada masa sekarang ini, yang semua orang tidak tahu kapan COVID-19 ini berakhir, yang dampaknya betul-betul mendera, memukul, menggilas, berdampak kepada kehidupan kita. Tidak hanya masalah kesehatan, tetapi ekonomi, keterbatasan yang terus kita hadapi bersama. Karena itu memang kita mengaku kepada Tuhan bahwa mengucap syukur itu tidak mudah. Tetapi na jelas, ipangindo Naibata do hita untuk mampu bersyukur. Ya. Dia meminta kita untuk mampu bersyukur. Bagaimana dasarnya ini perjalanan untuk mampu bersyukur? Itu dimulai dari sonaha parsaoran ni hita pakon Naibata. Sonaha hita mananda anjaha mangkaporsayai Naibata ai. Ya. Relasi yang intim dengan Tuhan Allah. Pengenalan kita dan kepercayaan kita kepada Tuhan kita yang Maha Kuasa, yang mengasihi kita itu. Itu menjadi kekuatan ketika ada begitu banyak pergumulan yang mungkin bersifat destruktif, yang mungkin menghancurkan, yang membuat kabur, bahkan membuat goyah, membuat kita tidak fokus kepada apa yang kita imani. Karena memang kita tidak memilih kehidupan yang sulit. Tetapi sering sekali kehidupan yang sulit itulah yang memilih kita. Kita dapat memilih sikap bagaimana merespon kesulitan itu. Ada seorang Kristen yang pokut hu gareja. Ya. Bani sada panorang dia mengalami pergumulan yang bertubi-tubi, sehingga itu mempengaruhi kestabilan emosi, bahkan mempengaruhi kepercayaan dia kepada Tuhan. Kemudian dia berkata kepada temannya, "Ternyata sukacita itu, marmalas ni uhur ai, mamuji Naibata ai, lang gampang untuk dipilih dan dilakukan." Dob ai nini hasomanni on ma, "Tongon do," nini, "ham ai. Mamuji Naibata, marmalas ni uhur pakon mandoding, lang pilihan. Tetapi ham sandiri do martanggung jawab pasautkon ai bani dirimu. Ham sandiri do na martanggung jawab untuk bekerja keras merealisasikan, mengupayakan agar ham mampu mandoding, marmalas ni uhur, anjaha mamuji Naibata bani situasimu." Tarsonggot ma ia manangihon ai. Ya. Dob ai nini, anggo sonai sada kewajiban do bani hita halak na porsaya mandoding, marmalas ni uhur. Nini hasomanni ai, ya, itu adalah kewajiban orang yang percaya. Kita memiliki kewajiban kepada Allah, kepada diri kita sendiri, dan kepada orang lain sebagai orang yang beriman, bahwa iman kita itu, dengan iman kita, kita mampu memanage, kita mampu dalam menghadapi situasi pergumulan yang berat itu, dalam situasi yang berat itu, kita juga mampu bersukacita. Apa gunanya iman kita kalau kita hanya bersukacita ketika segala sesuatu beres? Setiap orang bisa melakukannya. Saya minta kita melihat bagaimana di Roma 5 itu, ya. Mari kita lihat dulu Roma 5. Bani Roma 5. Roma, kita akan membuka Alkitab kita, Roma 5. Inilah dasar untuk kita bisa bersukacita mandoding. Udah, mari kita baca. Ayat 1 pakon ayat, sebenarnya sampai ayat 1 sampai ayat 5, ya. Mari kita baca bersama. Ase dob ipintori hita halani haporsayaon, mardame ma hita pakon Naibata marhitei Tuhan Jesus Kristus. Marhiteihonsi do boi masuk hita hubani idop ni uhur halani haporsayaon, ai ma hajongjonganta nuan. Anjaha megah do hita halani pangarapan bani hasangapon ni Naibata. Tapi seng pitah ai, megah do homa hita ibagas hamarsikon. Ai ibotoh hita, ihorjahon hamarsikon ai do hasabaron, hasabaron ai mangkorhon hatalupon, anjaha hatalupon ai mangkorhon pangarapan, anjaha pangarapan ai seng paroh habadoron. Ai domma iuseihon hubagas uhurta holong ni uhur ni Naibata marhitei Tonduy Napansing na dob binereni banta. Jadi jelas sekali. Inilah dasar bagi orang yang percaya ketika hari ini kita dipanggil, ya, ditantang oleh Tuhan Allah, terlepas bagaimanapun situasi kondisita, untuk kita marmalas ni uhur, untuk kita mandoding bersukacita dalam hidup ini. Kita hidup dalam damai sejahtera dengan Allah melalui Yesus Kristus. Domma mardame hita bani Naibata. Hari ini juga adalah Minggu Kemitraan. Perdamaian kita dengan Allah, lang be gabe musuh ni Naibata hita, tetapi gabe hasoman, gabe mitra. Kita yang secitra dengan Allah, segambar dengan Allah. Sekarang, on do malas ni uhur na banggal, hita do hasoman Naibata. Kita adalah mitra Allah. Bahkan Yesus sendiri mengatakan, "Engkau tidak lagi kusebut hamba, tetapi sahabat." Ise do hita on yang punya sahabat? Siapa yang punya sahabat? Adong do sahabat ni ham? Ada. Berapa orang? Ada 100 orang sahabat ni ham? Sahabat itu beda. Teman di Facebook mungkin ribuan, ya kan? Teman di Facebook mungkin ribuan. Ya. Tetapi yang disebut sahabat, di mana kita percaya, membuka diri, berdoa bersama dia, itu tidak banyak. Mungkin dihitung dengan jari, mungkin lima juga nggak ada. Karena hal yang sangat privat, kartutta ibotohni ma ganup. Kan ai do? Nah, itu berarti tidak semua kita ini bisa menjadi sahabat bagi orang lain. Ketika kita disebut oleh Yesus sebagai sahabat, lang be juak-juak, tetapi hasoman, sahabat. Kita ini adalah sahabat Tuhan. Itu berarti, senaha pe bentuk kita, bagaimanapun keberadaan kita ini, oleh Yesus itu kita adalah sahabat. Berdasarkan pemahaman inilah, Tuhan mengutus kita untuk boleh menjadi sahabat, untuk boleh menjadi mitra bagi sesama kita. Itu berarti ada kemauan bagi kita untuk mengelola diri, ase boi hita gabe halak na bujur bani hasomanta. Tadi memang ini terpotong ya tadi. Setelah tonah ni pimpinan pusat pada minggu kemitraan sadari on, itu ada selanjutnya itu adalah video tentang pesan dari teman-teman kita, sahabat kita, hasomanta na mendukung hita na hun Jerman. Ibotoh hita bani tahun on, 118 ma, 118 tahun ma pardas ni hata ni Naibata na binoban ni August Theis hu tanoh Simalungun. Ya. Dampak dari Injil di tanah Simalungun itu luar biasa. Siapa sih kita sehingga seorang August Theis itu bersedia datang ke tanah Simalungun 118 tahun yang lalu? Semuanya itu berdasar kepada bagaimana seorang August Theis menindaklanjuti haporsayaon, hajongjonganni sebagai mitra, sebagai sahabat Tuhan. Sonai do homa bapa inang hita haganupan. Sebagai mitra. Mitra itu, hasoman itu, sahabat itu, kita dituntut untuk boleh menjadi pendukung, penolong, pendoa dalam kebersamaan komunitas kita di sini. Ya. Selanjutnya bani ambilan on ipatugah do hubanta bahwa hal na paduahon na ipatugah bani ambilan on ai ma dasar kita untuk mampu memuji Tuhan adalah ketika kita mengenal siapa Tuhan itu. Ketika kita sungguh-sungguh percaya bahwa Tuhan itu mengenal dan mengetahui semua pergumulan kita. Ya. Sehingga dengan demikian, apa pun yang terjadi dalam hidup kita, kita mampu memuji Tuhan. Walaupun sulit. Jadi, kalau kita, saya sudah mengatakannya itu, ada 10.000 itu lagu yang sering kita nyanyikan, 10,000 Reason itu. Ada begitu banyak, bukan mau mengatakan 10.000 saja, tetapi itu gambaran ada begitu banyak alasan bagi kita untuk memuji Tuhan. Ya. Ai do ase ihatahon parpsalmen ijon, puji ma Ia ibagas kajang-kajang ni hagogohonni. Puji ma Ia halani pambahenanni na banggal ai, hagogohanni na tarlobih ai. Jadi semua pujian kita kepada Tuhan bukan berdasarkan situasi kita, Bukan berdasarkan keinginan kita, tetapi berdasarkan bagaimana perbuatan Allah kepada kita. Jadi, ai do ase ihatahon hanami, maningon dear do parsaoranta pakon Naibata. Anggo lang dear, maka memang kita tidak akan mampu dan mau memuji Tuhan di dalam hidup kita ini. Bani ayat 4 secara khusus, mari kita lihat. Puji ma Ia marhasoman tambur pakon tortor. Puji ma Ia marhasoman sarunei pakon sordam. Puji ma Ia marhasoman ogung na marolol. Puji ma Ia marhasoman ogung na marliting. Ini semua adalah alat-alat musik. Sebuah gambaran yang mau mengatakan kepada kita bahwa apa pun yang kita ciptakan, apa pun yang kita miliki, apa pun pekerjaan yang kita lakukan, yang diciptakan oleh kita, biarlah semuanya itu membawa pujian kepada Tuhan. Aha pe horja na ilahoi hita, biarlah itu memuji Tuhan. Ya. Ada satu Leonardo da Vinci. Kita tahu ini seorang pelukis yang sangat terkenal di abad 14. Jadi oleh Paus ijia dipercayakanlah beliau untuk melukis satu katedral yang begitu tinggi. Dan dia melukis sangat tinggi sekali, ini juga sangat tinggi banget ya, tapi itu tinggi sekali di Roma. Ya. Dan orang-orang dari bawah mengatakan, "Ngapain kau bersusah payah melukis begitu jauhnya? Nggak akan kelihatan lagi walaupun ada yang jelek kamu lukis di sana." Tapi apa kata Leonardo ini? "Aku melakukannya untuk Tuhan. Tuhan melihat kalau aku salah. Tuhan tahu kalau aku melakukannya salah." Artinya di sini, karya yang dia imani adalah untuk kemuliaan Tuhan. Sekecil apa pun itu. Bukan untuk apresiasi manusia saja, tetapi untuk Tuhan. Sudahkah mampu kita sebagai orang yang beriman digerakkan oleh haporsayaonta? Memang dalam lagu kita bisa melakukannya. Memang dalam doa kita bisa menyatakannya. Tetapi apakah sudah kepada ranah bahwa setiap apa yang kita kerjakan, kita lakukan dengan yang terbaik sehingga setiap orang terberkati? Sudahkah kita melakukan setiap tanggung jawab kita dengan baik sehingga melalui karya kita Tuhan dimuliakan? Jadi Bapa Inang hita haganupan, ketika kita sungguh-sungguh mengenal Allah itu, sungguh-sungguh berterima kasih dan bersyukur atas semua yang kita miliki, itulah yang akan menggerakkan kita hidup di dalam rentetan litani pujian kepada Tuhan. Sekali lagi, tanpa dikondisikan oleh situasi. Saya mau mengambil contoh dari Alkitab. Pada satu ketika Yesus beserta murid-muridnya berjalan. Mereka sudah sangat lapar dan haus. Ada sebatang pohon ara bani panorang ai. Pohon ara ini sangat lebat daunnya. Ya, sangat lebat daunnya. Dan Yesus beserta murid-murid mendatangi pohon ara itu. Dan Yesus mengharapkan buah dari pohon ara itu untuk dia bagikan dan nikmati. Tetapi apa yang terjadi, begitu cantiknya pohon ini, tetapi satu buah pun tidak ada yang mereka dapatkan. Dan apa yang dilakukan oleh Yesus? Yesus mengutuk pohon ara itu. Dan seketika itu juga pohon ara itu mati. Orang-orang, dalam hal ini murid Yesus, menyaksikan. Mereka berkata, "Bukankah Yesus harusnya tahu Bahwa sekarang bukan musim buah ara. Tetapi apa mau Yesus katakan adalah, Yesus mau mengajarkan kepada mereka ada satu hal, bahwa kehidupan orang yang percaya itu berbuah menjadi berkat, itu tidak bergantung kepada musim. Tapi sepanjang musim, age bahasa nasiam, Psalmen 1 ai. Ya, jadi 150 bisa dilihat Psalmen 1. Bahwa kehidupan orang yang percaya itu selalu berbuah. Ya, berbuah pada musimnya. Dan musimnya berbuah itu adalah sepanjang musim, sepanjang hari. Jadi soya do hape, age pe dear. Ya, sama seperti daun yang begitu indah, begitu lebatnya, tetapi tanpa buah, maka itu tidak ada gunanya. Ini sebuah evaluasi kepada kita sebagai orang yang percaya. Kekuatan dari kemampuan kita untuk mengikut Tuhan itu tidak hanya pada ranah ritual indah, tetapi kita harus mampu berdampak, berbuah, dan menjadi berkat. Banyak orang yang tidak mengenal dirinya, siapa dia di hadapan Tuhan. Sehingga itulah yang menuntun setiap orang yang tidak mengenal Tuhan dalam arti kemahakuasaan Tuhan, perbuatan Tuhan, yang menjadikan dia menjadi orang yang serakah, yang menjadikan dia hidup dalam kemurungan, ketakutan, dan kekhawatiran. Tetapi ketika kita sungguh-sungguh menyadari dan mengamini bahwa Tuhan itulah pemilik kita, Tuhan itulah mitra kita, Tuhan itulah yang berkuasa atas hidup kita, dan mengakui Allah sanggup melimpahkan kasih karunia kepada kita, sehingga kita boleh berkecukupan, sehingga kita boleh berkelimpahan dalam berbagai kebajikan. Dan kasih berkat Tuhan itu tidak pernah terputus, tidak pernah terhalang. Lang ongga pensiun pasu-pasu ni Naibata ai. Lang ongga tarlanglang pasu-pasu ni Naibata, panramotion, parmahanion ni Naibata hubanta, apapun yang sedang kita alami. Ini sebuah tantangan kepada kita untuk mampu marmalas ni uhur bani goluhta on. Memang betul, Bapa Inang, kadang pergumulan di tengah keluarga itu menjadi kesusahan yang paling dalam dalam hidup kita. Ya kan? Tetapi hubungan yang baik dengan Tuhan akan memberikan kemampuan bagi kita secara personal, secara pribadi maupun keluarga untuk mengucap syukur secara terbuka kepada Tuhan. Ya. Karena apa? Dalam keluarga kan gitu. Ketika bapak sakit misalnya, ketika bapak ini, Bapak Sagala ini sakit. Pasti penderitaan Bapak Sagala beberapa bulan yang lalu itu adalah penderitaan keluarga. Bahkan penderitaan jemaat ini, kan ai do, kesusahan jemaat ini. Ya. Dan ketika Bapak Sagala hadir di sini, ini adalah sukacita tidak hanya untuk Bapak Sagala secara pribadi, tetapi keluarga juga mengucap syukur, jemaat ini juga mengucap syukur. Boi do hita do ai. Ya. Jadi inilah kekuatan sehingga memang kantate itu bukan milik pribadi. Pamujionta itu akan berdampak kepada orang lain. Sukacita kita itu akan berdampak kepada orang lain. Akan menopang orang lain. Akan membawa kebahagiaan dan sukacita. Inilah dampak dari mengucap syukur. Karena itu bersumber dari kualitas iman kita yang semakin bertumbuh. Pengharapan kita semakin dikuatkan dengan apa yang terjadi di kehidupan sesama kita. Itu berarti ketika kita mengenal kebaikan Allah. Ketika kita takjub akan perbuatan-Nya, itulah yang menggiring kita mengatasi setiap persoalan dan memampukan kita untuk mengucap syukur. Marmalas ni uhur mamuji Naibata. Dan akibat dari mengucap syukur, kita akan dikuatkan dalam pergumulan kita masing-masing. Amin. Marilah kita berdoa. Diatei tupa Bapa bani hata-Mu, na mandilo hanami ase mampu hanami marmalas ni uhur, mandoding mamuji Ham. Bani goluh nami on Tuhan, urupi Ham ma hanami Tonduy Napansing ase sirsir hanami iurupi Ham, laho mamilangi, mardingat, mangahapkon pambahenan-Mu Bapa ibagas goluh nami ari-ari. Tarlobih idingat hanami sonaha kuasa-Mu na manongtong mangurupi hanami, bani na mangatasi persoalan-persoalan nami, na idompakkon hanami secara pribadi, keluarga pakon kuria-Mu. Tarima kasih ma Tuhan, mandoding ma hanami tongon bani goluh nami on, atap aha pe na masa bani goluh nami, halani Ham do Naibata simada kuasa na mangkaholongi hanami, na tongtong sirsir riap pakon hanami, anjaha sirsir mangurupi anjaha mamasu-masu hanami. Tuhan Naibata Jahowa Bapa nami, bani panorang on, hanami marmalas ni uhur bani proses hamalumon na ialami hasoman nami. Ididah Ham sidea Tuhan, na irawat i rumah sakit pakon i rumah, bani proses hamalumon na humbagas tangan-Mu. Ipangindo hanami do hu Bamu Bapa, ase jongjong ma Ham mambere gogoh anjaha mamasu-masu usaha na ibere dokter hubani hasoman nami on sonai age keluarga. Iondoskon hanami hasoman nami on hubagas tangan-Mu. Ai ma Tuhan Bapa Sintua Emeritus Jamansen Sumbayak, Bapak Ramlan Saragih, Bapak Ferdinand Apoh Saragih, Bapak Sintua Ferry Dearson Purba, Bapak Helensius Purba, Bapak Denis Hutapea, Bapak John Freddy Damanik, Bapak Sintua Emeritus Sabaruddin Purba, Bintang Neo Silalahi, Inang Anna Ria Munte, Nyonya Jaulin Sumbayak boru Sipahutar, Inang Sintua Yohanna Damera Purba, Inang Nyonya Sintua Emeritus Sabaruddin Purba boru Rajagukguk, pakon Inang Holi Lim boru Purba. Yakin do hanami Bapa, ihasomani Ham do hasoman nami on Tuhan. Tonduy-Mu na pansing manggomgom hauhuron manrajai pingkiran ni sidea. Paahapkon Ham kehadiran-Mu Tuhan, na rap pakon sidea bani panorang on. Anjaha pasu-pasu Ham age haganupan keluarga na mendampingi, sonai tarlobih na manonggohon, na paimahon hamalumon ni sidea marsada-sada. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, porsaya do hanami, lang itadingkon Ham hanami haganupan, anjaha itangihon Ham do tonggo pangindoan nami on. Iondoskon hanami do hasoman nami ibagas malas ni uhur. Bani na marulang tahun sidea itambahkon Ham Tuhan, sada umur, satahun umur na ganjang hubani sidea. Baik ai hasoman nami na berulang tahun kelahiran sonai age ulang tahun pernikahan ni sidea. Tarpuji ma Ham Tuhan na mamasu-masu goluh ni hasoman nami on, Bapak Heri Buniman Purba, Sintua Aman Manatar Purba, Bapak Minggus Jubliater Girsang, Cecilia Angelika Saragih, Roy Purba pakon Willy Andreas Girsang. Biarlah Engkau Allah di dalam tahun baru kehidupan mereka, memberkati, menyertai, dan menjadikan hidup mereka menjadi instrumen di mana Engkau boleh memberkati setiap orang yang bertemu dengan mereka. Berkati pekerjaan dan kehidupan serta keinginan hati mereka yang seturut dengan kehendak Tuhan. Kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk pernikahan yang Engkau berkati. Pernikahan Bapak Parulian Sipahutar dengan Dian Mareta Sumbayak. Pernikahan Bapak Sintua Derwinson Damanik dengan Tiarma Ostamina Purba. Bapak Sintua Emeritus Paulus Saragih dengan Inang Sintua Emeritus Nurpina Damanik. Marmalas ni uhur do hanami bani parmahanionmu bani keluarga ni sidea. Biarlah Tuhan cinta kasih yang mula-mula yang Engkau tumbuhkan di hati mereka semakin kuat, berbuah, sehingga mereka bersukacita merayakan dan merasakan cinta kasih yang dari Tuhan yang Engkau anugerahkan dalam keluarga mereka. Engkau memberkati kehidupan perjalanan cinta mereka ke depan. Engkau menambahkan hikmat, kesehatan, kekuatan, dan sukacita ketika tanggung jawab terhadap keluarga. Biarkan mereka boleh menjadi berkat dan teladan di mana keluarga ini menjadi keluarga yang melayani, mengasihi, dan bersaksi tentang perbuatan Tuhan yang ajaib. Kami juga bersyukur, ya Tuhan, untuk kehadiran kesehatan yang Kau berikan kepada hamba-Mu, Bapa Sintua Jaharap Sagala yang boleh hadir di tengah-tengah kami. Kami bersyukur untuk kesembuhan yang Kau berikan kepada beliau. Kau memberkati keluarganya, memberkati Bapa ini untuk secara sempurna mengakui kebaikan dan Tuhan, sehingga dia semangat menjalani panorang paridop ni uhuran yang Engkau berikan kepadanya. Kami juga berdoa untuk Bapa Sintua Rasiman Sinaga dalam proses pemulihannya, ya Tuhan. Engkau juga dengan tangan-Mu yang penuh kuasa memberikan kesembuhan yang sempurna kepada keluarga yang mendampingi, memberkati mereka sehingga kepulihan Bapa Sintua Rasiman Sinaga boleh menjadi kekuatan untuk boleh hadir bersama-sama dengan kami. Ham Tuhan Naibata, iondoskon hanami age haganupan kuria-Mu, GKPS Cengkareng on. Iondoskon hanami orang tua nami na ipasu-pasu Ham marhiteihon umur na ganjang. Ham ma Tuhan na mamasu-masu sidea, ketika setiap hari mereka boleh bersukacita dalam melaksanakan tugas dan tanggung jawab mereka di dalam segala pergumulan mereka. Engkau memberikan kekuatan dan kesehatan kepada orang tua kami yang lanjut usia. Sonai homa Tuhan kepada Inang Naomi dalam pergumulan, dalam segala beban pikiran. Biarlah Engkau hadir, ya Tuhan, menyertai dan menjadi kekuatan bagi seluruh Inang Naomi di dalam menjalani dan melaksanakan tanggung jawab mereka. Berkati keluarga mereka, anak-anak mereka. Berkati para cucu mereka. Biarlah Engkau, ya Tuhan, mengendalikan setiap kehidupan kami. Kami mau menyerahkan seluruh jemaat Tuhan di GKPS Cengkareng ini. Dalam setiap keluarga, dalam pergumulan kami masing-masing. Kami menyerahkan ke dalam tangan-Mu, ya Bapa, anak-anak kami yang dalam proses ujian pada saat ini, yang mereka yang bersekolah, yang dalam proses penantian hasil untuk memasuki perguruan tinggi, dalam proses penulisan skripsi bagi mereka yang menyelesaikan perkuliahan mereka. Terpujilah Engkau, ya Allah yang setia, yang memberkati, yang menolong, sehingga proses belajar mengajar boleh berlangsung walaupun secara virtual, ya Tuhan. Semuanya karena kebaikan dan kasih-Mu. Kami bersyukur untuk berkat yang Kau berikan atas pekerjaan yang kami lakukan. Kami bersyukur atas pemberian dan rahmat-Mu yang berlimpah dalam hidup kami, yang lebih daripada apa yang kami minta dalam doa kami. Engkau mencurahkannya dengan limpah, ya Allah. Terima kasih, ya Tuhan. Karena itu kami mau menyerahkan diri kami. Kami meminta hikmat kebijaksanaan kepada kami masing-masing untuk melaksanakan tugas dan tanggung jawab peranan kami sebagai suami dan istri, untuk melaksanakan tugas dan tanggung jawab kami sebagai orang tua kepada anak-anak kami. Dan tolonglah kami, ya Tuhan, lindungi kami dari COVID-19 ini. Tolong kami, sempurnakan setiap penjagaan kami, ya Tuhan. Dalam setiap rasa kekuatiran, ketakutan kami, biarlah Tuhan kami boleh mengatasinya dengan melihat kepada penyertaan dan kuasa Tuhan yang melebihi dari segala dampak yang kami lihat dari dampak COVID-19 ini. Secara khusus kami berdoa untuk pemerintah kami yang terus bekerja keras dan proses vaksinasi yang sedang berjalan. Kami mohon berkat Tuhan untuk memberkati setiap vaksin yang diterima oleh tubuh setiap orang untuk boleh bekerja dengan sempurna. Ya Allah Bapa, kami berdoa menyerahkan penderitaan dari orang-orang yang terkapar karena COVID-19, baik itu di Indonesia, terlebih di India pada saat ini, ya Tuhan. Ketika awan di negara India dipenuhi oleh asap dari kremasi mayat-mayat yang dibakar akibat COVID-19 yang begitu mengerikan di dalam 2 minggu terakhir ini. Kami berdoa untuk pemerintah India. Kami berdoa untuk setiap orang, tenaga kesehatan yang sedang terus bekerja, ya Tuhan. Maidop ma uhur-Mu, Bapa. Idop ma uhur-Mu, Tuhan. Ididah Ham do sonaha tangis, keputusasaan merajai, menguasai keberadaan dari setiap orang. Ketika orang-orang yang mereka kasihi terpapar, menderita, bahkan meninggal dunia, ya Tuhan. Bapa, dunia ini adalah milik-Mu. Dunia ini adalah cinta-Mu, ya Tuhan. Karena itu kami memohon, ya Allah, mengandalkan idop ni uhur-Mu na banggal in. Salpuhon Ham ma, Tuhan, COVID-19 on. Kami percayakan kuasa dan kasih-Mu. Itulah yang kami andalkan, ya Allah. Bergegaslah Engkau, ya Tuhan, untuk melalukan COVID-19 ini dari dunia yang Engkau kasihi dengan kasih-Mu yang besar ini, ya Tuhan. Marpangulaki ma uhur-Mu, Tuhan, mangidah hanami jolma na pardosa on i dunia on, Tuhan. Segeralah, ya Tuhan, tunjukkanlah jalan ketika kami boleh mengatasi setiap dampak dari COVID-19 ini. Kami berdoa untuk saudara-saudara kami yang berduka, yang kesusahan secara global pada saat ini di dunia ini. Terima kasih, ya Tuhan. Kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami di NTT, di Malang, di NTB, yang masih dalam proses dukacita, membangun puing-puing pengharapan, membangun puing-puing apa yang bisa mereka selamatkan. Biarlah, Tuhan, bala bantuan yang datang dan masih akan segera datang lewat pemerintah maupun sesama kami menjadi kekuatan bagi saudara-saudara kami untuk terhibur dan berpengharapan bahwa mereka tidak sendiri menghadapi dampak bencana yang mereka alami. Terima kasih, ya Tuhan. Kami persembahkan diri kami untuk-Mu. Engkaulah memakai kami menjadi saluran berkat untuk mengatasi setiap persoalan yang kami hadapi di lingkungan kami. Dalam nama Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Hita haganupan, bani panorang on, kita akan membawa dan memberikan persembahan yang terbaik untuk Tuhan. Paima iondoskon hita galanganta bani panorang on, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin. Ai marharorohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binerenami in bamu. Sonari ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibatanta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, ondoskon hita ma galanganta on hubani Tuhan Naibata. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unja hubennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani hanami Ham, janah domma ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah ase lambin pataridahkon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, awon o Jesus Tuhankin. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Sebaot: Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani haganup hasoman. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubagas tonduymu. Amen. Paima hita mulak, maruding ma hita bani buku Haleluya nomor 404, ayat 1 tambah ni ayat 2.